warahmatullahi wabarakatuh. La khabar Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Bil khabar bin Rasul. Syal hadrati al-Hafidz Ibnu Hajar al-Asqalani. Syalillahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Tekan dia. Bangan Abi Sa'id. Sutra. Nggih. Sing nomor Aisyah. Abi Sa'id. Abi Sa'id. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, lan saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an, kala ngendika sapa Abu Sa'id Al-Khudri, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza sholat nalikane sholat, bener ku ya? Idza sholat nalikane sholat sapa ahadukum salah sijine sira kabeh, sapa ahadukum salah sijine sira kabeh, ila sain maring madhep suwi-wiji, ila sain maring madhep suwi-wiji, ila sain maring madhep suwi-wiji, yasturu kang gawe aling-aling, kang gawe aling-aling sapa ahad, yasturu kang gawe aling-aling sapa ahad hu ing syai', yasturu kang gawe aling-aling gawe sutra sapa ahad hu ing syai' minan nasi saking menungso, minan nasi saking menungso, farada mongko nuli ngarepake, farada mongko nuli ngarepake sapa ahadun wong suci, farada mongko nuli ngarepake sapa ahadun wong suci, ayah taza yen toh lewat sapa ahad, farada mongko nuli ngarepake sapa ahadun wong suci, ayah taza yen toh lewat sapa ahad, ayah taza yen toh lewat sapa ahad, baina yatehi ing dalem ngarepe ahad, baina yatehi ing dalem ngarepe ahad, baina yatehi ing dalem ngarepe ahad, falyatfa'u mongko nolak sapa ahad hu ing aroda ahad, ahad hukum memang karo aroda kan padha ahad ya kan. Falyatfa mongko nolak sapa ahad hu ing aroda ahad, sing ahad pertama ahad hukum, ahad kedua sing aroda ahad. Fa in aba mongko lamun mo sapa ahad aroda ahad mau, fa in aba mongko lamun mo utawa nolak sapa ahad, falyuqatil mongko merangano sapa ahad hukum ing ahad ing aroda ahad, falyuqatil mongko merangano sapa ahad hukum hu ing aroda ahad. Fa inna ma huwa mongko angin pestine utawi aroda ahad iku setan, iku setanun setan mutafaqun alaih wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat, fa inna ma mongko sak temene iku sertane aroda ahad, fa inna ma ahu mongko sak temene iku sertane aroda ahad al-qarin, ya al-qarina yaiku ana kancane setan, al-qarina ing ana kancane setan, al-qarina ing ana kancane setan. Bahkan dari Abi Sa'id Al-Khudri sampaikan, kalau salah satu di antara kalian sholat kemudian kalian sudah membuat satir, ya, membuat sutra, wis nggawa sajadah, ngono kok ana wong pelewat ngarepane jenengan sholat nang sajadah mau, ya, sing lewat mau wong sing wis balik, ya, bahasa mar'ah kemarin kan kilhaidin, perempuan yang sudah haid, berarti perempuan yang sudah apa? Balik, ya. Aja cilik sih, jak cilik kan. Kemudian di situ dikatakan mau lewat padahal Anda sudah menggunakan apa tadi?
sutra. Halangi. Suruh apa? Jadi nak prakteknya ana wong lewat jenengan gini. Menghalangi gini. Paham ya? Nah, sinyal menggini itu tadi menghalangi orang untuk apa? Lewat di depan panjenengan. Nah, lewat sing iki gak apa-apa, iki dalan berarti ya. Ana jarak dalan. Lewat nang kono. Ya. Kemarin sudah disampaikan lewat di situ. Itu dihalangi, tidak boleh. Nah, kono nak dihalangi tetap ora gelem. Kon tukaran kowe. Ayo qatilhu fa inna ma huwa setan. Jadi mau ngilmu berarti setan. Tapi dalam satu sisi hadis bahwa dia itu ya bersamaan dengan apa? Korin. Korin itu temannya setan tadi. Tapi ya lucu loh kan, wong bar salat kok tukaran ya. Ya sudahlah. Wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu ana Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ketika sapa Rasulullah ida sholat nalikane sholat sapa ahadukum salah siji sira kabeh sapa ahadukum salah siji sira kabeh falyaj al mongko dadekake falyaj al mongko becik dadekake sapa ahadukum falyaj al mongko becik dadekake ya sapa ahadukum tilqa awaji ing arah ngarepe sirahe ahadukum tilqa awaji ing arah ngarepe sirahe ahadukum tilqa awaji ing arahe ngarepe sirahe ahadukum sayan ing suwi-wiji nak salat kasih ya sekiranya tempat untuk jadikan sujud sesuatu ya. Jadi pengai ya pulpen HP ini ya atau ya tisu atau sapu tangan. Fa'ilam yajid mengko lamun ora nemu fa'ilam yajid mengko lamun ora nemu sapa ahadukum fa'ilam yajid mengko lamun ora nemu sapa ahadukum ing syai' nah ana maf'ul bi ya ing syai' falyangsib mengko becik ngedekake sapa ahadukum ya falyangsib mengko becik ngedekake sapa ahadukum ason ing teken no makane wah iki bisnis saiki ana bakulan apa sutroh papan cilik ya lho kan jenenge apa sutroh masjid-masjid jare saiki kayak sutroh kayak apa mau papan cilik nek wis nggo sajadah iki ya termasuk lah sutroh memang nak kalau belum memakai sajadah ono wae fa ilam yakun mongko lamun ora ana fa ilam yakun mongko yen toh ora ana ya fa ilam yakun mongko yen toh ora ana apa ason ya fa ilam yakun mongko yen toh ora ana apa ason fal yahuku mongko garisa sapa ahad fal yahuku mongko garisa sapa ahad khoton kelawan garisan temenan khoton kelawan garis temenan khoton kelawan garis temenan biyen kan masjid ora keramik kan lemah paham ya akhirnya nak ora tekan kenapa batas garis sekipat yang monggo dhuwur tok sing kanggo sajadah apa guys tempat sujud tok yo kuwi ini kan bagian dari sutra akhirnya kita sajadah itu sutra berarti yang tidak kena ini boleh dilewati, paham ya? Oke. Jadi kan garis. Nah, fungsinya apa sutroh itu? Kenapa kita dianjurkan sekali membawa sutroh? Di sini dikasih argumen summalaya duru nuli orang bahayani, summalaya duru nuli orang bahayani hu ing ahadukum sapa man wong marokang lewat sapa man baina yadi ing dalem ngarepe ahadukum kilo kan ya sehingga salate tetap sah ya akhraja Ahmad wa Ibnu Majah wa sahahahu Ibnu Hibban walam yusib lan orang ngenani bener walam yusib lan orang ngenani bener sapa man wong sama kang nyono sapa man
Sama kang nyono sapa man anahu ing sak temen hadis iku mutaribun, hadis kang mutarib poyang payingan. Ya. Mutarib poyang paying. Bal hadis, bal wa bal utai hadis ku hasanun hasan. Hadis hasan ini. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri lan saking Abi Sa'id Al-Khudri kala ngendika sapa Abi Sa'id Al-Khudri. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqau ora megot as-sholata ing salat apa seun suwiji-wiji ya. Wadra'u nula asira kabeh Wadra'u nolak sapa sira kabeh maf'ule nang ndi ya wadra'u nolak sapa sira kabeh ing wong kang lewat wadra'u lan nolak sapa sira kabeh ing wong kang lewat mastata'tum ya yaiku mastata'tum sak kuwasane sira kabeh yaiku mastata'tum sak kuasane sira kabeh wa traunula sira kabeh ing wong kang lewat mastata'tum yaiku sak kuasane sira kabeh. Jadi sholat itu tidak batal kalau kamu pada saat ada orang lewat berusaha supaya orang itu tidak lewat. Di antaranya dengan menggunakan apa tadi? Sutra. Paham ya? Makanya dana Anda tidak ikhtiar gitu. Itu kalau ada orang lewat dalam sholat Anda, berarti sholat Anda itu di sini yang khusus sawabuan. Sholatnya sah menggugurkan kewajiban tapi tidak dapat pahala. Paham tidak bahasa ini? Sholatnya sah menggugurkan kewajiban tapi tidak dapat apa? Pahala. Wala yubtiluha al-marur imam al-musolli. Orang batalke orang lewat tadi di depan orang yang sedang melaksanakan apa? Sholat. Tapi apa? Pahalanya orang sholat tadi apa? Kurang. Itu bahayanya. Kalau jenengan sholat tidak membawa apa tadi? Sutra. Kemudian ada yang lewat. Yang lewat tidak harus manusia. Kemarin dikatakan, oh kucing, anjing, dan lain sebagainya. Oke. Itulah pentingnya sutra. Ya, setiap kita melaksanakan apa? Ana sing takok kan? Sutra wong buri kuwi adalah makmum depannya, paham ya? Jadi andaikan orang bawa sajadah tapi kok berjamaah, berarti jamaah yang paling depan itu sutra belakangnya, paham? Nah, yang baris nomor 2 itu berarti sutra bagi baris yang nomor berapa? 3 gitu. Nak wis ana jamaah iki sing ngrawani nak salat dhewean. Babul haisi alal khusuk bis sholat. Babul haisi alal khusu'i bis sholat. Hadza utai kitab bab mertelake al his gegerei ya al haisi ya. Babul haisi iku bab mertelake gegerei. Ngegerei itu berarti apa ya? Berusaha lah. Ngakon ya menggembarkan alal khusyuk yang atasnya khusyuk fi sholati yang dalam sholat. Jadi usaha semaksimal mungkin supaya sholatnya itu bisa dilakukan secara apa? Khusyuk. Ini kiat-kiat untuk bisa khusyuk menurut siapa? Ibnu Hajar al-Asqalani. An Abi Hurairah wa an Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu an. Qala ngendika sapa Abu Hurairah. Naha nyegah utawa nglarang. Naha nyegah utawa nglarang. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nglarang apa? Ayu soliya yen to salat sapa ar-rajulun wong lanang. Muhtasiran halih malangkrik. Muhtasiran halih apa? Malangkrik. Ngerti malangkrik? Malang. Ini lho malangkrik. Paham, Pak? Bahasa Indonesia apa?
aja metenteng aja. Malangkre iki lho. Ora oleh ngono ya. Oke. Ya, jadi tidak boleh sombong. Kalau malangkre kan sombong. Jenengan ngerokok mbek sing tangane ngene mangket. Malangkre. Wah, sekarang dojo nggone dhewe. Nah, oke. Mutafaqun alaih itu menghilangkan kekhusyuan, sombong soalnya. Walau butai lafatai kulli muslim kedua imam muslim wa makna utai maknane hadis gitu. Ayah mila yen toh dadekake sapa rajul, ya ayah mila yen toh dadekake sapa rajul ya dahu ing tangane rajul, ya dahu ing tangane rasul ala hadiratihi ing atase lempenge rajul, tenge iki lho lempeng. Ya. Wa fil Bukhari lan iku tetep ing dalam kitab Bukhari an Aisyah saking Aisyah ana dalikal temung kemangka dawuh ana dalikal temung kono dawuh kuwi lho kan nah Rasulullah lahirihi hadis dhuwur mau ya nah Rasulullah ayu sholli ar-rajul muktasaran gitu ya iku fi'lul Yahudi agawenane wong Yahudi atau perbuatane wong Yahudi fi sholati ing dalam salate Yahudi kufi'lul Yahudi ya perbuatane wong Yahudi fi sholati ing dalam salate Yahudi agawene. Oh ternyata menurut Aisyah sholat sambil malangkrik mau itu adalah sholatnya orang apa? Ojo biasa malangkrik sibheh ya menyerupai apa sholatul Yahudi. Wa an Anas lan saking Anas radhiyallahu anna Rasulullah satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kutima nalikane wis den ajuake berarti den sajikan ya idza kutima ing dalem nalikane wis den ajuake apa al asya apa ya kan asai apa asau asap ya apa al asau panganan sore ya apa al asya'u panganan sore habis maghrib itu disebut asya apa al asau panganan sore apa asau panganan sore babda'u mengko ngawitana sapa sira kabeh bihi kelawan asya'u qabla an tusallu ing dalem sadurunge yen to salat sapa sira kabeh al maghriba ing maghrib mutafaqun alaih ini ya standar hukum jenengan harus ana panganan karo salat penting di mesti jawab apa mangan sik nggih apa salat. Jadi karena apa argumennya pikiran manusia itu mudah ya terombang-ambingkan. Jadi ibarat jenengan pe salat wis roh makmum itu pasti untuk fokus mengingat Allah itu hilang. Sing dieling-eling ya sing diinget. Apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, paham ya? Itu mempengaruhi pikiran kita. Paham ya? Ya, nah jenengan senangnya maca sing apik-apik ya akhirnya membangun karakter baik bagi Anda. Tapi kalau jenengan macane elek-elek ya berarti itu membangun karakter jelek itu Anda. Yang kita lihat dan yang kita dengar itu membangun apa? Karakter. Baik buruknya kita ya biasa yang dibaca atau yang didengar tadi. Ya, yang dilihat ini tadi. Paham bahasa itu ya? Makanya kok pesolat ya wis ana panganan akeh wis to. Ngerti kusuke untuk 100% ngiling Allah itu tetap banyak apa? Ingat apa tadi? Tapi nak kelas yang jenengan kon mangan sik bar kuwi salat kon khusukna ya tetep ra iso meneh. Ya Allah, ya. Ya akhirnya profesional aja. Ya, itu jadi makanan sudah dihidangkan, kemudian waktu sholat tiba, ternyata Rasulullah apa? Suruh apa? Makan dulu baru apa? Sholat. Nah waktu ini sebentar ya ojo sholat sih, ojo mangan sih.
Wa an Abi Dzar lan saking Abi Dzar radhiyallahu an kala ngendika sapa Abi Dzar. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qoma nalikane ngadeg atau jumeneng idza qoma nalikane ngadeg utawa jumeneng sapa ahadukum salah siji sira kabeh fi sholati ing dalam salat. Sapa ahadukum salah siji sira kabeh fi sholati ing dalam salat. Wala yamsah mongko aja ngusap sapa alhad. Falam yamsah mongko aja ngusap sapa ahad alhasa ing krikil. Alhasa ing krikil. Fa inna rahmata mongko sak temene rahmat. Fa inna rahmata mongko sak temene rahmate Allah. Iku tuwajihahu madhepake apa rahmatku ing ahad. Iku tuwajihahu madhepake apa rahmatku ing ahad. Maksude jenengan nak bar salat salam ojo nak mbiyen kan masjid orang ini iki kan isih nang lemah. Sehingga nak sujud mesti nempel apa? Lemah-lemah. Lah kuwi aja langsung diusap dibuang. Ya, itu adalah rahmat nanti. Kalau panjenengan buang berarti membuang apa tadi? Biarkan dulu sebentar. Itu loh maksudnya. Makanya ya piye ya wong filosofine orang beda-beda. Ada nak secara bahasa sholat itu kan doa tuh kan? Iya toh? Nah, kita kan dianjurkan nak bar donga rampung kan ngusap nang apa? Muka apa? Nah, makanya wong salam kayak akeh bar salam langsung apa? Karena dia mindsetnya sholat tadi apa? Doa. Itu loh. Tapi kalau melihat hadis ini kan sebenarnya sampai sholat aja diawasi. Jenengan pilih sing ndi? Sing penting pinter-pinteran nggih alasan Gusti Allah itu. Ngono kae. Kan itu ya. Loh soalnya yang mereka ngusap menganggap bahwa sholat itu adalah apa? Doa. Dan biasanya sunnah setiap doa itu setelah itu apa? Diusapkan apa? Nah, sedangkan di sini jenengan nak sholat lemah-lemah yang nempel nang rai tadi jangan segera diusap. Ya, karena itu apa? Rahmat Allah. Nak diusap marai hilang. Tapi bukan berarti doa ana wong sholat ana jeh namake jeh sering assalamualaikum tangan ini. Jenengan yang ngono. Assalamualaikum ngono. Enggak ada syariatnya. Kan sholat Pak dulu. Assalamualaikum. Tangan ini. Assalamualaikum. Enggak ada. Ya. Oke. Ya sudah sampai itu. Enggak ini waduh. Mana saya nak takbir kayak pencak kayak busuk. Wow. Kayak kembangan dono. Santai. Ya nanti karena memang apa nanti. Ya itulah. Nak tambah tadi ya, nak ngaji kadang. Ya kadang kan mereka melihat sampingnya mereka sampai ketok ngono ketok yo seni ini apa ya ngono ya gitu yo. Proses kan. Rawang riwayatake ngati sapa al-khamsah isnadin sahih. Ya, sahih banget ya. Akan biake sik aja langsung diusap. Wa zadalana bai sapa Ahmad Imam Ahmad wahidatan usapan kapisan auda utawa ninggalo sapa sira. Ya, biake kok sik. Wa fi sahih lan iku ing dalam kitab sahih an Mu'ad. Iki saking Mu'aqib nahwu bait padenate diberi taklil lan tanpa taklil ilat ya. Wa an Aisyah lan saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah Sa'altu takon sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil tifati saking masalah nolah-noleh anil tifati saking masalah apa? Piye salat nolah-noleh iki salat ing dalam salat. Nih berarti di antara ikhtiar khusyuk itu sholatnya jangan biasa apa? Nolah-noleh ya. Nah, mau kan awal-awal tadi jangan banyak berpikiran hal-hal duniawi. Sholat itu kan hakikatnya nang sholat toha kan, surat toha, surat 20 ayat 14 ya. Innani anallahu la ilaha illana fa'budni wa aqimus sholata li dzikri. Aku itu Allah, kata Allah gitu. La ilaha illana, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Aku. Kan gitu ya. Wa aqimis sholah, dirikanlah apa?
Lidzikri untuk mengingat aku. Jadi kalau melihat ayat ini mindsetnya orang sholat itu yang harusnya diingat itu siapa? Allah. Makanya kenapa tadi makan hidangan hadir waktu sholat tiba suruh dia sosialisasikan apa? Makan. Soalnya apa? Engko iso-iso sholatnya sing diiling-iling apa? Bukan Allah, tapi apa? Ini li sholatan lidzikri. Nah, lek nglatih ku lho kan. Ya. Biasa ke sing diiling-iling Allah. Gitu. Ya. Jadi nek lihat ayat itu ora kon memahami artine sing diwaca ya ora. Sing diiling-iling kan apa? Lah jenengan nek salat ngangen-ngangen sing diwaca kan berarti sing diiling-iling dudu Allah kan. Paham enggak? Lah kuwi harusnya kan memang mau tidak mau melatih. Nah, padahal kita untuk mengingat Allah dalam takbir sampai salam itu kan butuh konsentrasi banget. Banyak kan enggak. Ada yang fokus bacaan, malah bukan Allah nih. Lagu yang elah iki bahasane ngono. Semua gelem salat untung Pak. Nah, pernah Aisyah nanya kepada Rasulullah, bagaimana ya Rasul pendapat Tuhan tentang sholatnya orang yang suka apa? Nolah-noleh. Ya. Akhirnya dijawab faqala mongko nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi huwa utawi iltifat, ya, huwa utawi iltifat, ya. Iku ikhtilasun panjambret, iku ikhtilasun panjambret. Ya, dijambret lah bahasane ngono kan. Iki udhalasun panjambret, yah tali sukang jambret hu ing ikhtilas, ya tali sukang jambret hu ing ikhtilas sapa asyaitanu setan min sholatil ati saking salate kawula. Oh, ibarate jenengan kehilangan. Ya, kenapa? Karena Anda sedang apa? Dijambret. Ngerti jambret udah? Ngambil cepet dulu. Jadi itu godaan setan. Maka jangan biasakan sholat itu apa? Allah. Ya. Sehingga menghilangkan apa? Khusyuk. Ya sudah, sholat itu menghadap ke tempat sujud. Gitu. Ya. Rawang riwayatake hadis sapa Al-Bukhari, wali Tirmidzi lan iku ketuwe Imam Tirmidzi wa sahaha. Ya. Lan yo hadis sapa Tirmidzi gue hadis. Iya kau tidak iyaha. Iya ka wadiyo siro. Iya ka wadiyo siro. Wal iltifat lan ing nolah-noleh. Wadiyo siro wal iltifat lan ing nolah-noleh. Lan ing nolah-noleh. Bis sholati ing dalam sholat. Bis sholati ing dalam sholat. Fa inna mongko sak temene iltifat. Ya. Fa inna mongko sak temene iltifat iku halakatun rusak utawa ngrusak. Iku halakatun ngrusak utawa ngrusak. Fa ing kana mongko lamun ana apa iltifat iku labuda wajib utawa ora kena ora berarti wajib. Iku labuda wajib utawa ora kena ora. Fa tuwi mongko iku nolah-nolah ing dalam salat sing bangsa sunah. Wabi tatawu'i ya iku nolah-noleh ing dalam sholat sing bangsa apa? Sunnah. Baik. Ya, coba biasakan nolah-noleh. Jambret setan berarti. Wa an Anas lan saking Anas radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah dawuh kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kana ari kalane ana idza kana ing dalam ari kalane ana idza kana ing dalam ari kalane ana sapa atukum salah sijine sira kabeh sapa atukum salah sijine sira kabeh iku fi sholati ing dalam salat iku fi sholati ing dalam salat fa inna mongko sak temene ahad fa inna mongko sak temene ahad iku yunaji ya iku yunaji bebisik sapa ahad naja itu kan bisik. Eko yunati bebisik sapa ahad robbahu ing pangerane ahad. Jadi bahasa ruhaniahe wong salat itu sedang apa? Sharing. Ya. Bebisik itu kan komunikasi. Sharing dengan siapa? Rob, dengan Allah.
Makane fala yabsuqonna ya. Aja ngidu temen sapa ahad. Fala yabsuqonna mongko aja ngidu. Ngerti ngidu to? Nah, meludah lho kan. Mongko aja ngidu temen sapa ahad baina yadehi ing dalem antarane ngarepe ahad. Baina yadi ing dalem antarane ngarepe ahad. Wala an yamini lan ora saking arah tengene ahad. Wala an yamin lan ora saking arah tengene ahad. Wala an yamini lan ora saking arah tengene ahad. Walakin lan akan walakin lan angin nyidwa saking arah kiwa. Walakin ansimali walakin lan angin nyidwa. Walakin lan angin nyidwa. Walakin lan angin nyidwa ansimali saking arah kiwane ahad. Ansimali bener saking arah kiwane ahad tata kodamai ing dalem ngisor-ngisore apa? Delamaane ahad mutafaqun alaih wa fi riwayatin iku ing dalem siji riwayat au tahta qadami utawa tahta qadami. Jadi orang yang sedang sholat itu adalah orang yang sedang apa? Bermunajat. Wis nak bahasa kasare nggih ngomong lah. Berdiskusi nggih ngomong. Nah saiki jenengan nggih asik-asik ngomong terus ngidung nang ngarepan. Kira-kira sing Anda ajak bicara itu tetap di situ atau ninggalke? Kan gitu kan. Makanya orang kalau sholat kok meludah, ya wis ditinggalke malaikat. Sholat sah tapi keberkahannya apa? Hilang. Paham kan? Itu loh yang penting. Makanya ini tadi ya kita tahu etika lah. Wong sedang sholat kok meludah. Memang air liur itu kan air ludah itu kan tidak najis kan? Tapi kan apa? Tidak apik toh, jijik toh. Akhirnya andikan terpaksa banget jenengan ludah, ojo ludah di depan, ojo ludah ke kanan, tapi yang ludahnya sebelah apa? Kiri. Bau kiri loh. Nah kiri kene kan ana wonge, ku kanan nih jenengan nang kene kan gitu ya. Bau kiri. Kalau tidak bau kiri tadi suruh apa tadi? Kaki yang paling kiri di bawah. Gitu. Masya Allah, hati-hati kan, ya. Ini. Jadi itu diantara biar kita tidak ditinggalkan Allah, biar kita tidak ditinggalkan malah malaikat. Maka selama sholat tadi jangan ludah ke arah depan atau ke arah apa? Kanan. Kepokso bener, terpokso dengan watuk kok kemudian metu. Apa nih kayak? Ria itu inguse kayak. Kowe aja dibuat nang ngarep atau kanan. Oke. Paham? Hal ngene iki sowe nang masyarakat sering dianukan. Takoke. Wa anhulan saking Anas radhiyallahu an kala ngendika sapa Anas kana ana sapa kiramun li Isah apa kiramun selambu. Apa kiramun apa? Selambu li Aisyah kedua Aisyah satarat kang ini ki apa? Satir sing ini ki apa? Sing dadi Aisyah itu punya selambu yang dibikin untuk korden. Nah, bahasane ki Indonesia korden. Ngerti korden kan? Apa nak basa Jawane korden ya apa? Aling-aling. Ya semua. Ya sampai sater ya aling-aling. Korden kuwi ya. Nyekat ya. Penyekat kan iso ya? Nyekat, pemisah. Satarat kang gawe satir ngono wae lah. Ya, satarat kang gawe satir utawa nggih korden sapa Aisyah bihi kelawan apa? Kiram. Bi kelawan kiram janiba baitiha ing arah kamare janiba baitiha ing arah kamare Aisyah. Janiba baitiha ing arah kamare Aisyah. Faqala ini lho kan.
Satarat sing dimaksud satarat nang kene iki korden tapi ana gambare kewan. Paham ya? Ah, korden tapi ana gambare apa? Ya. Korden tapi sing ana gambare apa? Jadi korden sing ana gambare kewanmu oleh Aisyah buat nyekat tadi, ya. Buat apa? Untuk menutup kamarnya supaya tidak dilihat. Faqala mangko nuli ngendika lah maring Aisyah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, amiti nyingkrehna sira wadon, amiti nyingkrehna sapa sira wadon ana sanging ingsun kira maki ing slambu sira wadon, kira maki ing slambu sira kabeh wadon, daya iki kira maki daya iku kira maki. Faina mongko sak temene kelakuan iku la tazalu ora kingsir ora ilang-ilang, iku la tazalu ora kingsir apa tasawiruhu, ya. Apa tasawiruhu pira-pira gambare kiram, apa tasawiruhu pira-pira gambare kiram, takridu kang ridu, apa tasawur takridu kang ridu, ya. Ngerti ngridu kan menggoda. Takridu kang ridu apa tasawur li maring ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun, rawahul Bukhari. Akhirnya jenengan mikir-mikir neh iki salat nggo batik. Kira-kira salat sing makmum burian jenengan ada bayangan ta? Wong aku iki lho kan. Jane iki nek ana gambare ngene kurang pas. Tapi jeneng disumbang iki meneh. Seneng aku malah polos kan. Sajadah lho sajadah. Imajinasine jenengan iso kuat banget kok. Apik iya menorone. Ana manuke papat. Nah, itu akhirnya menyebabkan apa? Nilai kehusuan ya apa tidak? Padahal tadi bahwa sholat itu hakikatnya harusnya yang diingat siapa? Allah. Gara-gara lo gambar kan mindsetnya wis bedone kan. Imajinasi kita bukan ke Allah lagi. Wah, apik iki nek realisasi digambarke tenan dadeke masjid bentuk ngene iki apik. Gara-gara sajadah ana gambare apa? Masjid. Coba. Makanya tadi Rasulullah kenapa bukan tidak suka yang batik-batik kan itu ya. Rasul kan banyak yang polos, kadang cuma dikasih apa pinggiran itu tadi kayak selendangan gitu aja. Ya tadi, ya saya ini coba lihat model rukun ambian kan didesain putih kabeh ulama kita. Ya itu untuk menjaga kehusuan yang di belakang. Nah saya ini rukun malah pengen di model-model orang yang batik, orang yang itu ganggu belakangnya. Nah, kadang kita tidak pernah sampai ke situ loh mikir. Terus salah dewe nang mburi, jangan mikirnya ngono. Akhirnya Rasulullah bilang, "Wahai Aisyah, ini loh selambumu, ini loh kordenmu yang ada gambar-gambarnya ini. Ini ganggu saya di dalam apa? Nggak panjangan bisa bayangin nggak sekelas Rasulullah loh. Sekelas apa? Wah, jarene jenengan ngono wae masalah. Lu Rasulullah loh kan. Ya, ini tadi. Maka ya Allah. Akhirnya kan golek kusuk angel kan gara-gara ngono. Karena apa yang Anda lihat itu Masya Allah ditransfer ke hati secepat kilat ya. Masya Allah yang dipandang masuk di hati ini cuma pedas gitu. Makanya tadi Rasulullah antisipasi untuk diantara kehusu-husuan tadi ya mau nggak mau ya mau. Paham ya kan? Ya meminimalkan lah yeah. Warawahul Bukhari wa tafaqa lan sepakat sapa Bukhari Muslim ala hadisiha ing atas hadis Aisyah fi kisatin ing dalam kisah ya ceritane ya fi kisati ambijaniyatin ya ing dalam ceritane bener Pak ambijaniyatin dodote putiye Abi Jahim ya Abi Janiyatin Abi Jaham ing dalam kisah atau ceritane dodote putih Abi Jaham wa filan iku ing dalam hadis fa inna
Fa innaha mongko sak temene abijaniyah ya al apa ini? Apa? Al Al-Hatni. Al-Hatni nglalekake apa abijaniyah ni ing ingsun an salati saking salat ingsun. Ya. Wan Jabir ibnu Samurah lan saking Jabir Samurah kala ngendika sapa Jabir kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yang tahiyanna becik marenana sapa sira marenana layang tahiyana becik marenana sapa aqwamun pira-pira kaum yarfauna kang apa dhuwurake utawa ndangakake kan yarfauna kang ndangakake sapa kaum aqwam tadi yarfauna kang ndangakake sapa aqwam absarahum ing peningali aqwam ila sama imarang alah langit di sholat yang dalam sholat diantara untuk meraih khusyuk nak sholat aja apa pandangannya memandang ke langit ya aula tarji'u ilaihim utawa muga-muga orang balake la tarji'u muga-muga orang balake ing absor ilahi maring aqwam sapa Allah ing absor ya sapa Allah ing absor ilahi maring apa aqwam aja ndangak nak salat didoakan Rasul orang nak salat melihat ke atas mudah-mudahan pandangannya tidak kembali lagi enggak terus malah nak ana wong mlaku ndangak berarti salate biasanya apa ya kan suruh menghadap ke tempat apa tadi sujud ya oke. Jadi itu diantara ikhtiar untuk apa tadi khusyuk. Rawang riwayatake gue ngati sapa Muslim walau lan kedue Jabir an Aisyah qalat ngendika sapa utawi dawuh qalat ya. Qalat ngendika sapa Aisyah sami itu midangan sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale ngendika sinten Rasulullah la sholata bi khidrati ta'am. La sholata ora ana salat iku maujud. Ora ana salat iku maujud bi khidrati ta'am ing dalam sandinge panganan bihidrati ta'am ing dalam sandinge apa panganan illa wala wahwa lan ora ana utawa musolli wala lan ora ana wahwa lan utawi musolli wala lan ora ana salat wahwa lan hale utawi musolli wahwa lan hale utawi musolli iku yudafi'uhu ya iku yudafi'uhu ngempit ing musolli iku yudafi'u ngempet ya ngempet ya kan aja ngempet meh padha lho Kang tulisane ngempet karo ngempet lho ngerti ngempet to ngempet beda karo ngempet lho ya iku yudafi'u ngempet sapa al-musolli al-ahdasane ing perkara loro kang jember ngempet nguyuh karo ngisi. Itu ngurangi musuh. Nak wingi kan oleh, tapi ngurangi apa? Iya apa ora? Mula wong ngempet iki pikirane walek to. Jane imame standar sing ngono kuwi, gara-gara ngempet nyalah-nyalahke imam, kesuwen imam dan lain sebagainya tadi. Makanya di sini dikatakan tidak ada sholat ya, itu nak bahasane guru saya dulu tidak ada sholat yang sempurna gitu ya. Maksudnya ki ora iso sempurna khusyukmu. Pertama, kalau kalian sholat di samping ada makanan ya. Yang kedua, kalau kalian sedang apa? Nahan apa mu? Nguyuh apa? Hilang khusyuk. Wa ana ya Abi Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi iku kula ngendika sinten Kanjeng Nabi atasa ubu minasyaiton ya atasa ubu utawi
Kuwi lho kan. Menguap iki apa? Angop ya. Atasa ubu tawi wong kang angop utawa angop iku minas syaiton saking setan. Fa idza tasa'aba. Ya. Bener ya angop ya. Iya, bahasa Jawanya angop ya. Atasa ubu tawi angop. Ya. Nah saiki nak kabeh iso, yo nak iso memahami arti kabeh kan. Abot pun sholat pengen musuk kan ngerti ngono kabeh. Nah sebagaimana pertanyaannya mereka yang enggak paham bahasa Arab. Loh, kalau memberi saran untuk khusyuk itu harus bisa dirasakan semua orang. Jangan seakan-akan khusyuk itu bisa didapatkan orang yang apa tadi bisa menjiwai saja. Tapi nak bahasa standarnya Anda bisa khusyuk dengan mengingat Allah itu kan semua orang bisa. Tidak membutuhkan analisa yang harus umpama Anda membaca ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, dia kan tidak usah menjiwai oh ini hukumnya wajib ini. Dan itu malah memahami. Maka saya lebih menekankan itu adalah dengan mengingat apa? Saya sendiri malah prakteknya gitu kan. Jadi ngandekan sendirian setelah Fatihah itu malah yang tak ingat Allah. Dalam hati malah gitu. Nyebut apa tadi? Allah malah gitu. Allah malah gitu. Karena memang lidzikri untuk mengingat apa tadi? Allah. Walaupun sebenarnya maknanya itu lidzikri tadi bisa saja sholat itu adalah menjalankan perintah Allah. Sehingga kalau menjalankan perintah Allah berarti kita taat terhadap siapa? Tapi juga ruhaniyah. Ternyata seperti itu. Kan ada orang ulama sufi itu kan gitu ya. Dia iso khusyuk, aku ilingku pas sholat makemku ya wis ngono makeme kayak wonge gen ora iling makem. Sholat meneh. Bareng ngono sing diiling pakaiane. Jarene gurune ya pakaiane kayak wong ngono. Gen ora apa? Ya makeme wis ora iling, pakaiane ora iling. Nah sholatnya ternyata bojone. Bener ya sama bojomu kayak ya enggak gitu juga. Jadi akhirnya itu yang jadi. Memang banyak yang dulu tuh sosialisasinya gitu, mengartikan apa yang diucapkan, yang dibaca imam, biar bisa apa? Menjiwai tadi. Tapi justru itu malah nak bahasanya malah menjauhkan untuk mengingat Allah. Ya sudah, jadi gampang Allah. Itu ya, oke, itu prinsip saya. Nah, nanti kalau punya itu ya pokok alam kan itu. Kemudian tadi yang kedua, ya kedua itu sholat, ya. Nah, jadi yang macamnya Allahu Akbar malah bingung 5 6 itu. Ya memang karena sudah tidak terlatih untuk menjiwai mengingat apa? Allah. Ya panjenengan gampang untuk tangan ini iso. Jadi nak jenengan sholat, tolong imami kayak Allahu Akbar. Allah. Jadi tangan gerakan ya itu penting juga karena nanti nak imam ono sing ngitung kurang ya jadi problem ya. Kan gitu ya. Tapi kita ya jarang ya makmum sing ngitung ngono ya. Soalnya kan di kulo imamnya sampun sepuh pernah kurang. Oh, iya gue. Nah, kene malah biyen malah ora takbir, malah langsung Fatihah. Ya makmum biasanya. Hah? Sing rokat kedua biasanya. Ya rokat kedua mbah anu. Wong sing bodho ngasih takok lho salate ora ono takbir. Iki wong bodho lho, ora wong ngerti agama lho. Sampai ngerti ya Allah. Ya makanya penting tadi Allah. Jadi ya untuk mengingatnya gerak ini tadi saya. Kalau saya pribadi itu menggunakannya gitu. Imam Allah. Yaitu untuk mengingat Allah. Nah, nanti sholat gak tentara nolah itu larinya ke sholat khauf. Dan temanya sholat khauf, sholat dalam peperangan, sholat dalam keadaan takut. Maka akhirnya ada konsep sendiri di situ, ya karena dalam keadaan darurat, sehingga sholat sambil menjaga musuh datang. Itu nanti ada konsepnya sendiri. Sehingga ya kalau menjaga musuh yang dilihat bukan bawah, pasti yang dipandang kan depan. Nah itu berarti situasi seperti itu ada hukumnya sendiri. Diperbolehkan kalau dalam kondisi apa tadi peperangan atau takut. Dan saya kira masjid hau apa. Makanya nak panjenengan sholat nang lapangan to nang itu yang ditakutkan kan sandal.
Pikirannya kan mesti sandal. Sebenarnya sandalnya jenengan anyar. Betul-betul. Betul kan. Akhirnya bahasane Kanjeng Nabi kan ngono. Nak salat sandal itu kok nang ngarepmu. Ya kan. Jane ora apa-apa kan nang masjid nggo tapi wadai plastik nak ngene. Paham tak? Nang Masjidil Haram biasa kan. Nggo apa? Sandal. Malah ditinggal iman. Ditinggal kan nak Masjidil Haram karena disaku. Dilan ora disik wong, disingkir aja langsung kan jaga kebersihan kan. Sehingga nak mlebu nang Masjidil Haram ya digo sandal. Wadai plastik. Itu pakai tas iso kan gitu ya. Nah, gawe tas, pakai apa? Ngarep. Tapi sing dibungkus apa? Plastik. Nah, ora bungkus yo ora etis lah, etikane berat. Itu nanti ditaruh pada tempat-tempat sama. Jadi ora ditinggal. Ya, itu akhirnya apa? Karena itu mempengaruhi khusuk dan tidak. Gitu loh. Ya, hal yang seperti itu aja dipikirkan Rasulullah. Kalau kalian sholat, taruhlah sandal Anda di apa? Depan Anda. Nah, wis nang arep kan wis aman toh. Ya, kalau ndak. Makanya koyo tas barang gawaan itu aja ditinggal nunggu gowo ae ta. Saya itu sering kan sholat itu bawa tas. Orang tak taruh, tasnya tak nggo. Paham enggak? Nah, biasanya kan ditaruh lagi kan gitu ya. Ya kalau memang berat, nak ora berat pakai ae no problem. Cangklongnya mburi no problem. Paham enggak bahasanya? Jadi sebenarnya sholat itu fleksibel, santai gitu. Cuma kadang orang itu mengartikan dhewe kudune ngene-ngene itu syaratnya jenengan. Nah, syaratnya yang Nabi jene gampang. Gak apa-apa tas dicangklongke tetep lho. Ya yang lagi tas tadi tidak mengganggu Anda dan yang lainnya. Paham ya? Nah, cangklongke gawanmu jenengan buku siji tok umum, do mburi ngono kan suwanti kan. Orang ganggu apa-apa. Itu enggak jadi masalah. Jadi yang ketiga tadi larinya ke sholat haul dan itu ada aturan khusus tersendiri, diperbolehkan tadi noleh-noleh melihat musuh dari mana datangnya dan lain sebagainya. Itu diperbolehkan. Bahkan nanti ada metode sholat haul gentian itu urung salam. Baris yang pertama ikut dengan Rasulullah dulu, selesai satu rakaat dia kemudian mundur jaga menghadap ke sana. Kalau musuhnya dari timur, paham toh? Kalau dari barat sih nyaman-nyaman aja. Baris dua pertama dua sebentian sambil melihat barat apa kiblat. Nah setelah ini musuhnya kono kan gitu ya. Akhirnya dijadikan dua sop pertama itu ikut Rasulullah dulu, sop kedua jaga kan gitu ya. Nanti sop pertama dapat satu rakaat gantian dia ke belakang, sop yang jaga tadi gantian masuk makmuman lagi dengan siapa? Rasulullah. Paham? Dan sholatnya biasanya kan dikosor orang dijamak kan? Apa? Orang sempurna sholatnya apa? Kosor. Berarti kan cuma berapa? 2 rakaat. Nah nanti yang apa? Berarti yang apa tadi? Yang terakhir berjamaah Rasul dia nanti adalah apa? Nambah 1 rakaat masing-masing tadi. Kan gitu ya. Rasulullah ada kalanya nunggu untuk mereka menyempurnakan rakaatnya sendiri-sendiri, ada kalanya Rasulullah sendiri. Tapi kan dapat jamaah semuanya. Nah itu loh kan sampai akhirnya ulama berpendapat pentingnya sholat berjamaah sampai di medan perang pun tetap diusahakan sholat apa? Berjamaah. Ya, itu larinya ke khok nanti. Tidak apa-apa. Ada lagi? Sangat Nah. Khusuk niku kategori dari awal sampai takbir sampai salam kok cuman misalnya sekedar dengan takbir sampai salam guys saya pernah ingat ya saya bara Rasulullah dengan sahabat para sahabat siapa yang bisa sholat khusuk takbir sampai salam tak kasih apa? Surga. Yang terkenal sholat khusuk kan Ali kan yang paling terkenal itu Ali. Ali enak sholat kena panahe anu jabutan aku pas sholat ya paham nggak? Jadi nak jabut pas sholat itu rak Rasulullah karena ingatnya siapa? Allah itu loh. Jadi nak setiap sakit itu Ali akhirnya nyoba saya Rasul takbir itu bener usul pandang pe salam mau terbesit kira-kira nanti hadiahnya itu serban warna apa? Jawabannya itu tinggal salam kan? Akhirnya salam pilih wahai Ali kata Rasul gitu. Ya Rasul nggak bisa Rasul
Awal sih sudah bisa mau salam, ingat nanti hadiahnya itu yang akan Anda berikan ke saya rupanya yang mana. Hanya Rasulullah bilang, sebenarnya kalian semua itu sudah punya kemampuan untuk khusyuk. Cuma persentase khusyuk kalian itu berbeda. Paham enggak? Ada perempuan tanya Rasul, aku sholat kok takbir iling Allah, maca Quran iling, pas rukuk iling jemuran. Kan gitu ya. Iktidal ingat lagi sama Allah, sujud ingat. Pas mau berdiri lagi yang saya ingat anak saya. Bagaimana Rasul? Yaitu khusyuk. Khusyuk yang menunggu. Berarti khusyukmu ya semono tok mau. Jadi tidak bisa orang sampai takbir sampai apa? Salam untuk mengingat terus sama Allah tidak bisa. Akhirnya paling tidak prosentasenya lebih banyak mengingat Allah daripada yang lain. Paham tidak bahasa ini? Ya wes khusyuk yang menunggu kan. Anda sholat bengi iso nangis, wah langsung hilang, ini khusyuk hilang langsung. Ya toh? Rasanya apa? Perasaan itu tadi akhirnya apa? Hilang semua toh. Nah ini tadi. Makanya ya Allah, ya sudah. Nak bahasa guru saya gini, khusyuk itu hidayah. Paham? Datang dan ya toh? Tidak bisa Anda memperhatikan, tidak bisa. Karena itu hidayah pemberian Allah. Yang perlu Anda siapkan itu wadahnya saja. Paham ya? Sewaktu datang khusyuk Anda sudah siap menerima. Wadah itu apa? Ya tadi ilmu ini tadi yang menghilangkan banyak mengingat Allah dihilangkan itu kan gitu. Jadi datang dan pergi. Ya nikmati aja gitu. Nah kontakbir sampai wah ndak ono biyen kan rame-rame apa praktek sholat khusyuk bayar 800.000 sak yuta. Aku guyu kakak jane. Ya, kemudian apa diseminarke biasanya kan itu nang hotel-hotel. Ya, kemudian wah nanti tarik Allah, tarik ke atas, masuk bang. Nah, bener enggak? Oh, yo akeh sing melok. Ya, saya memandang positifnya berarti orang-orang itu pengen semangat, pengen apa? Khusus. Tapi metode itu bener kan gitu ya. Ini salah Bang. Abu Sangkan dulu kan. Konsepnya dia untuk apa tadi? Kan gitu kan. Wah, praktek nang hotel. Ngaji nang hotel mah ora. Ya sekarang berhenti. Sesuatu yang bahasa sederhana itu sebenarnya benar atau enggak. Kalau benar itu akan berjalan terus kan. Paham enggak? Sesuatu yang benar itu enggak mungkin berhenti di tengah apa? Jalan. Gitu loh. Nah, sesuatu itu enggak lestari, berarti sesuatu itu bukan apa? Kebenaran yang hakiki. Paham ya? Nah kebenaran hakiki itu apa? Berjalan terus sampai ya nyatanya ya sudah. Wah dipraktek. Aku kan melo yang guyu no, kan itu ya. Ya Allah, kan itu. Loh itu saat itu masya Allah tahun berapa itu? Itu kan banyak orang yang berlomba-lomba untuk apa? Daftar pengen apa? Bisa sholat apa? Usuk piye sholat nang hotel saurunge kok bar ana panganan pirang-pirang. Tarik ayo fokus ke Allah. Menarik nafas. Hah? Dari tabutan itu. Juga Akhirnya larinya kan ke situ. Akhirnya kan itu bukan melatih susuk, cuma melatih konsentrasi. Paham enggak bahasa ini? Makanya yang perlu disiapkan itu ilmunya, pengetahuannya, wadah tadi. Sehingga Rasulullah bilang setiap kalian itu bisa khusyuk. Cuma persentasenya yang apa? Beda-beda. Ana sing 20%, ana sing 30%. Ya wis nek mati ae. Nah kon sing 100 sama 0,99 itu ya gitu. Jadi ternyata ndak bisa ya sama. Ya wis piye meneh wis to. Jalan. Rasulullah sudah pernah uji coba tadi. Kan gitu ya. Dan ndak ada yang bisa. Akhirnya Rasulullah ya itu sudah khusyuk. Berarti khusyukmu nilainya sekian. Gitu ya. Nilainya sekian. Karena dalam Quran itu kan disampaikan Al-Baqarah itu kan mengatakan ya sholat khusyuk ini tadi diantaranya manajemennya kan suruh mengingat Allah. Yang kedua ingat bahwa habis sholat kita akan meninggal. Itu kan gitu ya mindsetnya habis sholat kita akan apa? Meninggal. Untuk biar wah ini adalah bekal terakhir saya untuk menghadap kepada siapa? Tapi nyatanya orang sholat orang ngiling pe sesok mati orang malah yang dilingin ngaku bar sholat pe ngopo hanya sehingga banyak konsep-konsep para ulama
pengen mengajak orang itu khusyuk sehingga metodenya beda-beda. Nah, metode yang standar ya siapkanlah ilmu kan gitu ya. Kemudian latihlah, belajarilah gerakan-gerakan tadi. Ya sholat piye tahu terus apa? Kemudian ya tadi fokus ya untuk melatih, siap menerima pemberian ini. Datang dan apa? Itu terus. Wah, iso kan jenengan mau misake khusuk terus kok sesuk subuh khusuk belum, Pak. Iso-iso 5 waktu ora khusuk kabeh ya. Ya wis kuwi khusuk yang wae dhewe semono kuwi ngono wae ya. Tapi suatu saat ditingkatkan supaya persentase nilainya apa? Ya kadang rasul ya wis kuwi wis khusuk. Terus ngek sederhana sing ngono wae kan daripada olahraga ya mau Allah tarik masukkan Allah dalam hati kan gitu ya. Kemudian orang mikir Allah malah mikir carane sing liya-liyane. Gitu. Ada lagi? Alhamdulillah. Udah itu dulu ya. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.